Kini. Ndibulise u-keyboard player wethu. Isosisa kakhulu. Haleluya! Haleluya! Amen. Selapha ndiqala iziko Haleluya! Kodwa uThixo wethu akasinikanga nsindiso yokugwala. Haleluya! Haleluya! Ndingusisi Ntombendani abangcwele. Ndiyazalwa kamhlaba waseMatiya. Ndikhonza khona phaa kulaa branch phaa eMatiya. Okubaluleke ndisindisiwe. Ndancedwa nangelinye ilanga iNkosi. Ndandihamba ukuzithandela abangcwele. Kodwa uThixo wandenzela inceba. Haleluya. Haleluya. Amen. Izolo bazalwane siswethu ebesivulela ilizwi apha uthe sizolala eyona nto izosibeka kule ndawo sizolala umthetho. Haleluya. Ekuseni phinde kusisi wethu ebesi-intercessela kule ndawo wathi masiphume ezicukwini. Haleluya. Singosisa kakhulu. Haleluya. Haleluya. Emini uphindile usisi wethu. Hey Nkosi Jesu. Wathi masilahle konke. Sithi sawugqibulahla sizilahlele kuThixo. Haleluya. Haleluya. Intshumayelo bazalwane yenziweyo apha kusukela izolo. Kuyabonakala khona apho siyilahle khona. Sibosisa kakhulu. Haleluya. Yonke intshumayelo ibisenziwa kule ndawo. Kuyabonakala uThixo asimenzele kakuhle. Haleluya. Emini bangcwele. Kuthiwe masinikele kuThixo asilawule ngokwakhe. Ngoba kuyabonakala uba thina sohluleka ukuzilawula. Haleluya. Kwathiwa masinikele kuThixo asilawule ngokwakhe. Waphinda kwapha emini wasithembisa umntaka umpostile uIsaya. Wathi ukukhanya kufikile. Haleluya. Wasithembisa bazalwane ngoba siye sazithoba ngokuthi ezwini lakhe masithe sazibhaqa ongenzi kwethu kakuhle sabuyela kuye yena uyawusinda esemazulwini. Sithenjisiwe ke bangcwele ngoba ukukhanya kufikile kuthi. Haleluya. Singatanga xesha bangcwele ndicela siye kwincwadi kaDaniyeli ngo-3 verse ngo-10. Daniel 3 verse 10. Umanisi wenkosi, incwadi kaDaniyeli chapter 3, verse number 10. Umanisi wenkosi, kwincwadi kaDaniel chapter 3 verse number 10. Isihloko sithi ukumangalelwa kwabalingani bakaDaniel. Verse number 10. Wena uwise umthetho wokuba ze kuthi usawuvakala isandi sesigodlo, icilongo, umrhubhe, ikatala, ihabhu, impempe nazo zonke ezinye izixhobo zomculo, wonke umntu akhahlele anqule umfanekiso wegolide. Verse number 11. Watsho nokuthi umntu ongakhahlelanga anqule lo mfanekiso uya kuthathwa aphoswe kwiziko elidangazela umlilo. Verse number 12. Ke mhlekazi kukho amaJuda athile wena owawamisayo angoomaqhuza kwimicimbi yesi sithili saseBhabheli, abo nguShedraki, nguMesheki, nguAbednego. Okanye ke mhlekazi, abakuhoyanga. Ewe, ababanquli oothixo bakho, bengakhahleli nakuloo mfanekiso uwumisileyo. Verse 13. Ukumkani wavutha ngumsindo, wathi mabaziswe kuye ooShedraki noMishaki noAbednego. Aziswa ke la madoda phambi kokumkani, wabhekisa kuwo wathi, Shedraki, Meshaki nawe Abednego, ngaba yinyani ukuba nina niyala ukubanqula oothixo bam? Ningavuma ningavumi nokuba nokukhahlela kumfanekiso wegolide endiwumisileyo? 15 Nangoku ke ze nithi nisakuva isandi sesigodlo, ixilongo, umrhuphe, ikatala, ihapu, impempe, nazo zonke ezinye izixhobo zomculo, ningathandabuzi koko nikhahlele ninqule lo mfanekiso ndiwumisileyo. Ke ukuba aniyenzanga loo nto, ngoko nangoko niyakuphoswa kwiziko elivutha umlilo. Kakade nguwuphi na uThixo onganihlangulayo esandleni sam? Verse number 16. Ke kaloku ooShadreki noMishaki noAbednego baphendula ukumkani bathi, Hlekazi Nebukadnezare, akukho mfuneko yokuba sizithethelele kulo mbandela. Verse number 17. Amen. Amen. Siyabonga Nkosi kakhulu Thixo wethu othandekayo ukuthetha kwakho ngosuku ebusuku lilizwi lakho intliziyo yakho. Sisondela Nkosi kuwe ngani Thixo wethu onamandla, siyathandaza ulisikelele Nkosi izwi lakho egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Cela usisi Losha akathandaze before we Nkosi yethu nguJesu wawizwa ngobusuku. Thixo wethu ongcwele, thetha ngalo Nkosi. Silinde lona, Thixo wethu wamandla onke. Phakama ke Nkosi lasebusuku, phakamela icebo lakho. Thixo wethu ongcwele, phakamela Nkosi intando yakho ebusuku. Siyalamkela Thixo wethu ongcwele, liphilile Nkosi linguwe. Thixo wethu othandekayo, lona Nkosi linjengekrele lihlaba lahlukanisa. Thixo wethu onamandla onke, linamandla Nkosi lophula imithi yemisedari yaseLebanon. Thixo wethu onamandla onke, vusa Nkosi abagulayo ngalo nasebusuku. Thixo wethu onamandla, khulule Nkosi ngalo ababotshiweyo. Thixo wethu onamandla, egameni likaYesu waseNazaretha, silinde Nkosi ukuthetha kwakho uqobo. Thixo wethu ongcwele, siyayendlala Nkosi intliziyo yethu, Thixo wethu othandekayo, ukuze Nkosi uthulule yakho usigcwalise egameni likaKristu Yesu waseNazaretha. Amen. Amen. Hallelujah. Kule ncwadi kaDaniyeli bazalwane, ukumkani uNabhukunetzare fumaniseka into yoba wazenzela uThixo, aziqingqela uThixo ngegolide. Haleluya. Kwafumaniseka into yokuba uyanyanzelisa uba abantu abalapha kwesi sixeko sakhe funeke bekhonze lo Thixo wakhe. Haleluya. Ndathanda la madoda mathathu bazalwane angazange amqhelise, sewagrogrisa esithi uzawubafaka emlilweni xa bangawulaleli umthetho wakhe, kodwa bazixelela uba bazuyenza le nto ayithethayo. Haleluya, ngoba bathemba into abahamba nayo. Haleluya, kudingeka abantu abanjalo endlini kaThixo. Simmele lo Thixo. Nizawufa. Sithi thina simile kulo Thixo. Ukuba yintando yakhe uThixo uba masife kuba simnqula, masifele. Haleluya. Kudingeka osisi abanjalo bazalwane bexesha lesiphelo. Kudingeka abantu abanomqolo. Kudingeka abantu abayazi le nto bayithembileyo. Sihamba nento enzima bantwana. Sihamba nento enzima. Efuna uba abantu mabayibone kuthi. Haleluya. Akudingeki noba masihambe siyibalise uba sisindisiwe. Noba masihambe le nto siyithetha kodwa kufuneka abantu beyibone kuthi. Haleluya. Asibe ngumbono omhle wangcwele. Sibe ngumbono omhle bazalwane kuthethwe kakhulu kule weekend. Kuthethwe kakhulu silungiswe. Silungiswa bangcwele le nto ndithi kuyabonakala khona apho sibhude khona. Haleluya. Indlu le kaThixo bangcwele siphathe kakuhle. UThixo lo masimoyike. Haleluya. Kuyabonakala uba siyiqhelile into kaThixo. Thixo ebusuku makasincede. Thixo ebusuku makasincede. Phelile ubungcwele bazalwane bazalwane. Phelile ubungcwele bathandekayo simqhelile uThixo. Ebusuku ndifuna sisipha uThixo. Thixo siyaxolisa kuyabonakala uba nyhani asekwenzeni kakuhle. Kwayintshumayelo le leveki bazalwane iyasibonisa uba senze kakuhle phambi koThixo. Ndifuna uba ke ngoku sisithobe ngoba uThixo usithembisile. Wathi nasesizithoba sizibonile yena uyawuva. Sikhonza uThixo ovayo bangcwele. Sikhonza uThixo ovayo. Haleluya. Ndibathande la madoda amathathu. Ayayimela into yawo bangcwele. Akavumi ngoThixo wabo. Bayayazi into uThixo wabo abadlulise kuzo. Sidlule ezintweni bangcwele. Sidlule ezintweni ingengomandla wethu kodwa inceba yakhe. Yiloo nto ke funeke simile phambi koThixo. Sithi noba sekunzima kangakanani ngoba sihlangana nezinto akukho nto ilula. Siyaxhitheka bangcwele. Kodwa loo nto ayinosusa ebuthixweni bakhe, ayinomsusa uThixo ebuthixweni bakhe. Kudingeka uba simkhonze singanxebanxeba. Tshilo uSintshaba izolo. Wathi simanxebanxeba. Unyanisile bangcwele. Sintlithekile. Ngakumbi thina boosisi abakhulu singoomama singootata ezindlini zethu nasebantwaneni bethu. Lulanga bangcwele ukhulisa abantwana wedwa. Kodwa ke sithi kuba kuyintando kaThixo kulungile. Haleluya. Into efuneka siyicelile kuThixo ke ngoku singabasisi. Thixo makasiphe ubulumko. Sikhulise abantwana bethu. Thixo makasiphe ubulumko. Sibe ngabazali ebantwaneni bethu. Abantwana bethu mabayibone apha kuthi le nto siyihambayo. Iifemeli zethu maziyibone apha kuthi le nto siyihambayo ukuze nazo zizokwazi ukusilandela. Haleluya. Yiloo nto ndithi bangcwele ebusuku masimoyikeni uThixo. Sibahloniphe ababekwayo phambi kwethu abasemagunyeni, sithobeke, sithobeke. Haleluya. Ndithanda indawo kaSintabi. Ndithande unumber 16 phaya. Cela undiphinde unumber 16. Verse number 16. Ke kaloku uShadraki noMeshaki noAbednego baphendula ukumkani bathi, Hlekazi Nebukadnezare, akukho mfuneko yokuba sizithethelele kulo mbandela. Hallelujah. Hallelujah. Ithi le yam akufuneki ukuthi ukuba sikuphendule ngale ndawo. Hallelujah. Haleluya. Sikhona into efuna singaziphenduli bangcwele. Ukuze uThixo wethu asilwele, kuyinto efuna singaziphenduli. Athi umntu eze kube yazi uba uza kuphendula. Ungakuphenduli uxela uba andikuphenduli, andifuni ukuphendula. Ngoba wazi into ohamba nayo. Ngoba wazi into oza kuwela kuye. Masisiphoseleni kuye Thixo bazalwane, masisiphoseleni kuThixo, masizinikeleni kuThixo ngentliziyo yethu yonke. Kuthethwe ngokunyulu apha, kuthiwa masibe ninyulu phambi koThixo, kuthiwa masibe nyulu bazalwane. Kudingeka ubunyulu ukuthi bosisi. Masizameni, asingamphoxi uThixo wethu, asingamvisi kabuhlungu uThixo bazalwane. Abantu mabambone kuthi uThixo. Thethile umama ebeshumayela, athethe wathetha nangesinxibo bangcwele. Asinxibeni bazalwane endlini kaThixo, asinxibeni bangcwele endlini kaThixo. UThixo usibekile isidima ukuthi ngabo bebekhona abantu emhlabeni bekungadingelanga abantu. UThixo belobabizela pha kule ntsindiso, bebekhona abantu benamagama, kodwa uThixo wathatha into ezifana nathi, thatha into ezifana nathi uThixo, thatha into ezifana nathi, ebenenjongo. Masingamphoxi ke ngoku uThixo, ake sindiliseke apha kuThixo, make sibe nesidima apha kuThixo. Amen. Ngoba uThixo uthe sawube sisindisiwe, asibeke isidima phezu kwethu. Masisisebenziseni bazalwane ngendlela eyiyo. Amen. Sisisebenziseni bangcwele, asisisebenziseni bathandekayo. Amen. Masimoyikeni uThixo, masimoyikeni uThixo, masimoyikeni kwixesha lokugqibela. Kwixesha lokugqibela kuthiwa kudingeka iintombi ezithandazayo. Hey. Sawuthandaza nini bangcwele sinebele ezindaba? Amen. Sawuthandaza nini basithandekayo sinebele ukukhetha abantu phakathi kwabanye abantu? Sawumenzela nini uThixo kakuhle? Sawuyenza nini le nto uThixo athi masiyenze? Thixo sikhombe sithatha kube sithembile. Dingeka uthando endlini kaThixo. Dingeka uthando endlini kaThixo. Amen. Thixo makasincede bazalwane. Thixo makasiphe ukuthobeka. Thixo makasiphe ukuthobeka. Hallelujah. Thixo makasiphe uthando lokwenyani. Amen. Sibathanda abantu bakhe. Singasebenzisi izinetha bazalwane endlini kaThixo. Masehleni bangcwele sesisendlini kaThixo. Masibe ngabantwana ukuze uThixo sisebenzise ngokwakhe. Sithule kwezinye izinto, sithule ukuze uThixo asilwele. UThixo xa sibona sinawo amandla uzinika i-distance, asivule nentshaba, asivule ngoba sinakho, asivule ngoba sinamandla, sinengqondo, sicinga sinengqondo. Haleluya, xola ntsilehlelo gama bazalwane. UThixo beqelela asivule, kodwa masesingene endlini kaThixo masimcele uThixo, sicele ukuthobeka, sicele ukuthobeka. Haleluya. Kudingeka abathobekileyo endlini kaThixo, kudingeka abahlambulukileyo ezintliziyweni. Thixo makasincede, Thixo makasincede bazalwane. The umama ebethetha kule ndawo wathi osisi bafanele babona bancuna kuThixo, ikhwenye into bancuna kuThixo, bakhale ngabantwana babo neefemeli zabo kuThixo, abanayo enye into ebaphazamisayo. Masibuyeni bangcwele, masibuyeni boosisi, masibuyeleni kuThixo, masibuyeleni kuThixo. Ukhe wathi omnye umntu owayethethe ongumfundisi, wathi abantwana bethu benjena nje kungenxa yokwenza kwethu. Haleluya. Sixakwe kwenzala yethu bangcwele, sixakwe ngabantwana bethu. UThixo wayesipha abantwana, esiphe ngenjongo, kodwa abantwana baphucuke ezandleni zethu. Sathana bathatha abantwana babafaka ezihobisini, sikhona sithandaza. Haleluya. Kudingeka sithandaze abazalwane, kudingeka sime ngelizwe eli lethu. Haleluya. Sime ngelizwe lethu, sime ngabantwana bethu. UThixo unako, uthe uThixo ezwini lakhe indlebe yakhe ayikude futhi nesandla sakhe asisifutshane. Okwethu ukubuyela kuThixo, sithobe, sithobeke, sibe nyulu ezintliziyweni zethu. Haleluya. Sibe nothando, sibathande bonke abantu bakaThixo. Haleluya. Oomama bebengekho nootata, sisalungiselela iconference yethu. Ndifuna ukuthi sithandaze kakhulu bazalwane kule conference. Kudala sibe nazo iiconference, zange sithandaze kangaka. Inyanga ka-April siyigqibile ezigrupini yethu sithandaza, futhi ndithanda uThixo ovayo. Yasisiphithiphithi, umoya wasiphithizelisa. Sayithatha loo nto yayiprayer item yethu, sathi masithandazele imozulu, sithi moya zola. Thixo uyawasiva, ngoba uThixo uyeva, Thixo uyawasiva. Sithandaze kakhulu bangcwele, sithandaze kakhulu, kodwa uThixo makasincede masingabi ngomadada, singene emanzini sophuma ngelaa cala somile. Haleluya! Singene endlini kwaThixo, kuthi xa ushumayela sivuthe, kodwa sithi saphuma ngalaa gethi ukuvuka ubuthina. Uthixo makasincede ngexesha lokugqibela. UThixo makasincede, uThixo makasincede, uThixo makasincede. Asinayo omnye umntu esibalekela kuye. Kuthiwe apha masibele sibingelele sinye bangcwele. Haleluya! Ezinye into zethu zimile ngoba kaloku singxabalazile apha endleleni kaThixo. Sithi sawubona uThixo, ngoba ezikaThixo ziyabindwa bazalwane. Sithi sawubona uThixo engathi wenza kade sitsibe kwezinye iindawo. Kuthiwa masibe sinye isibingelelo bathandekayo, ukuze sizokubona ukwenza kukaThixo. Asibe sinye isibingelelo bangcwele. Uthe usisi obethetha apha kuyalahlwa. Masilahleni koosisi. Amen. Masilahleni, masilahleni, masilahleni. Wathi usisi obethetha masingalawulwa ziinkanuko zenyama. Amen. Masilahleni bathandekazi, unkulu uThixo yedwa. Uyazukiseka. Uyazukiseka. Nokuba isimo sesinjani kodwa uyazukiseka. Haleluya. Simthathe. Abraham, eyasithatha yasifaka ezindlini, wathi ntwe elizwini likaThixo, umntu wahlala ngendlu yakhe. Haleluya! Futhi ndinambona umntu ngamnye endlini yakhe, noba hambi konzo, wayehlele emthandazweni, ehlele eBhayibhileni, iqinisekile. Haleluya! Ngoba kodwa siyoyoyika njengokufa, akukho nto esoyika njengokufa. Ebekufanele basoyika uThixo ngaphezu kokufa. Sasicwina kuThixo sisithi, "Thixo, khombi second chance, ngakunqula ngentliziyo yam yonke." Ke uThixo sabesiphika i-second chance, samlibala uThixo, samlibala uThixo, samlibala uThixo. Futhi wasinika ngabomi le second chance besiyifuna, esazi babhubhile abantu besibathanda, sabhubha iifemeli zethu sibukele. Thixo wasisindisa ngabomi, efuna ubona le second chance siyifunayo uba sizayisebenzela kanjani. Siphakama, siphakamele kwaloo Thixo lowo. Haleluya! Thixo ebusuku makasincede, Thixo ebusuku makasincede. Kakasiphi ubunyuku ezintliziyweni zethu, asiphi uxolo. Kukho into enzima eluxolo, bazalwane, kukho into enzima eluxolo, bangcwele. Sithi sikhona, silapha enkonzweni, sikhonza sonke, sivutha sonke apha, kodwa kho abantu ongathethi nabo. Thixo ebusuku makasincede ngoxolo. Ithi incwadi, uThixo uluthando, uThixo uluxolo. Make simfuzeni, make sizameni ukumfuza uThixo, make sizameni unako bazalwane, sizame ukumfuza uThixo wethu. Eyi, inceba bazalwane, kwale nto uba kuthiwe mna ndisindisiwe, inceba engasoze ndiyilibalele, kuthiwe mna ndisindisiwe. Ifemeli yam xa izohlala imithingi ayihlali ndingekho. Ndingubani? Ndinemali, andinamali, ilizwi lam lilodwa, bayandimamela. Into eyayikade ingenzeki ngaphambili, akho nto yenziwayo bazalwane ndingekho. Haleluya! Akho nto yenziwayo ndingekho, ngoba uThixo wabeka isidima phezu kwam. Sidima eso efuneke ke ngoku siphethe kakuhle. Haleluya, haleluya! Eyi bazalwane, mhle uThixo. Uba mna ndiba nento ethi, bangcono uba yayingazange yafika le nkonzo emandiye mna, noba ngendingasaphila. Ndiba nento ethi xa ndithetha nabantu basemadliye, ndithi uThixo noba wabona usizana olunjini kulaa femeli yam, wathumela utata umpostile, watsiba umthatho, watsiba intontoni, waxhweka edolophana, naba abantu bephalala. Ndiye ndifana noma mthwethiso, ndithi noma bangayeka, ningayeka noma bazalwane, ndingashiyeka ndodwa. Andibona uThixo abandidlulise khona, ndibona uThixo indlela ndihlambe ngayo. Ndihlanjiwe bangcwele, ndihlanjiwe. Ndandiyinyhukunyhuku, haleluya, ndandiyinyhukunyhuku, ndandingumntu apho wayedume kakubi, haleluya. Kodwa namhlanje bathe bahlali xa bethetha ngam, leya ntombazana ithandaza gqithi. Haleluya! Ndibulela uThixo owandiveza kanjalo ebantwini. Izolo bekufuthi bendithetha kakubi ngam, kodwa kuthiwa namhlanje lowa uthandaza gqithi. Ndithe Nkosi Thixo, ngoba kaloku bangcwele, abantu bayibona le nto singayiboniyo, bayibona abantu le nto thina le nto siyithandabuzayo, abantu belizwe bayibona bona. Haleluya! UThixo ebusuku akasincede bangcwele, akasimenzeleni kakuhle, akasicothozeni endlini kaThixo. Masihambe kancinci sinthabe endlini kaThixo. Thixo akafuni bantu baphithizelayo endlini yakhe, funa abantu abazinzileyo. Asimcelele uThixo asizinzise, boosisi bam, simcele uThixo asiphe sithandane, asimcele uThixo asenze sidilize ezinye isibingelelo, kodwa simise sakhe yedwa. Sadibana noThixo ongaxutywayo. Sasifudula sikhonze kwiinkonzo zamazikweni bangcwele, apho usiye enkonzweni, uye egqirheni, uye enkonzweni, uye naphi. Kukho igama elalisithi uThixo uyakunceda ozincedayo. Haleluya. Make sineni ke ngoba kuThixo sithe sawudinwa zezo nto sizihambile bathandekayo suzuyifihla loo nto. Kwakho into ethi kake sinqabeleni kulo Thixo. Lo Thixo ungabonwayo kodwa kuthiwa uyasebenza. Make siye phaa siyozivela uyasebenza bangcwele. Akangabonakali imisebenzi yakhe yona iyabonakala. Siyibonile. Siyibonile bathandekayo. Egameni likaYesu. Amen.